Smutne refleksje historyczne nad badaniami dziejów najnowszych. Nikt ze znaczących tajnych i jawnych współpracowników systemu komunistycznego nie został usunięty z Uniwersytetu Jagiellońskiego w okresie transformacji, więc czystki politycznej nie było. Tak, mimo wieloletnich badań nad dziejami Uniwersytetu Jagiellońskiego do tej pory nie wykryto w jej dziejach najnowszych czystek politycznych, a o wielkiej czystce akademickiej schyłku PRL nawet najtańsze głowy historyczne nie słyszały. Co prawda od zarania III RP słychać było o luce pokoleniowej w systemie akademickim. Podobno nie miał kto wykładać na uczelniach, więc beneficjenci systemu musieli pracować na n ilości etatów. Ale skąd się ona wzięła, ta luka pokoleniowa, lepiej było nie dochodzić. Fakt, że podczas wielkiej czystki akademickiej nie usuwano tajnych i jawnych współpracowników, bo to oni w tej operacji brali udział. I faktem jest, że po jej dokonaniu, w okresie transformacji ustrojowej i podczas budowy III RP też nie zostali usunięci. Często awansowali, więc czystki nie było, przynajmniej wśród znaczących postaci polskiego świata akademickiego. Ci, którzy tajnymi czy jawnymi współpracownikami być nie chcieli i z systemu zostali usunięci, to nie jest czystka, ani nawet strata, bo przestali zagrażać Uniwersytetowi Jagiellońskiemu. Ci o zgrozo do systemu akademickiego nawet w najcięższych czasach lat 80. wprowadzali nowych pracowników nauki i do formatu międzynarodowego, więc w opinii beneficjentów systemu i badaczy historii nic nie znaczyli i nic o nich nie słychać. Nie warto się nimi zajmować, ani tym bardziej cytować. Gdy nawet coś tacy chcieli powiedzieć publicznie, zaraz zostaną stłumieni, skarceni za zagłuszenie ciszy akademickiej nad wielką czystką. Metody z czasów PRL znakomicie przetrwały w III RP, co jest oczywistą konsekwencją przetrwania, a nawet wzmocnienia się tajnych i jawnych współpracowników i ich milusińskich. Amen.